Mau hoa here, ʻia ora na tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru faʻahou ā tātou, e tāmau ā tātou i te haʻamāuruuru i tō tātou Atua. Nō te mau maitaʻi tā tātou e fānaʻo nei, te pārururaʻa ʻoia ia tātou i te roaraʻa o te ʻāruʻi, inaha i te poʻipoʻi tē fārerei faʻahou nei tātou, mai roto atu te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te ara, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, mai roto atu teie rāveʻa o te natirara, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te taime nei. Nā reira atoʻa ʻoutou ʻo tē pārahi nei nō nā taʻamotu e pae nō Pōrīnetia nei, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i te aroha faito ʻore o tō tātou Fatu ʻo Ietu. E tae noa atu tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, terā atoʻa atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia ʻoutou, e tae noa atu te mau hoa here, te mau tamariʻi, te mau feiā rave ʻohipa e rohi nei i roto i te fare maʻi, ʻia maitaʻi e fāriʻi atoʻa mai ʻoutou te tāpaʻo aroha, mai roto atu te mau tāvini i te poʻipoʻi, e mā te ʻore haʻamoʻe i te mau feiā e rātere nei mai niʻa atu tō ʻoutou mau fauraʻo, e te feiā e pārahi nei i terā vāhi, e terā vāhi, ʻia faʻaroʻo noa mai e tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi, terā atoʻa atu te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa. Nō reira, i roto pū tātou i te poʻipoʻi nei, te taeaʻe Sam, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa, e haʻamaitaʻi faʻahou ā tātou i tō tātou Atua. ʻOia mau, māuruuru taeaʻe Claude, ʻia ora na i te poʻipoʻi, i roto i te aroha o te Atua, tē hōroʻa mai te hora nō tātou, i roto atoʻa i teie fārereiraʻa, roto i te pū haʻapurororaʻa, nō te tuatāpapa te tahi tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa ora na atoʻa te taeaʻe ʻorometua Didier, e ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei teie faʻanahoraʻa, nā te Atua tātou e arataʻi, te parau mau nāna, ʻo tāna ra parau te parau mau. Nā reira atoʻa tō tātou ʻorometua Didier, tē pārahi ra i Tahaʻa, tae noa atu te huiraʻatira nō Tahaʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, mahana ono nō teie hepetoma, ʻia ora ra te ʻorometua Didier. E, māuruuru, māuruuru maitaʻi Claude, ʻia ora na, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou. ʻOe parau ra te onoraʻa teie o te mahana o te hepetoma, te mahana hopeʻa hoʻi ia nā ʻātomo atu ai tātou i te tāpati. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou e faʻaroʻo mai nei. E, mā te ʻore haʻamoʻe tō tātou taʻata faufaʻa roa, nō te mea nāna i tiʻaʻau ra tā tātou pitopito, e faʻaharuharu, te taeaʻe Mauna, ʻia maitaʻi tātou tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, e tae noa atu tō tātou taeaʻe Tioti i pihaʻi iāna, ʻia maitaʻi ʻōrua i te poʻipoʻi nei, e tae noa atu te mau tiʻarautī tā tātou pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia maitaʻi pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. Nō reira, ei ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i teie haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, e ani vau te taeaʻe Anselme ʻia faʻaoti mai tō tātou pure. ʻOia mau, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe, nō te ora tā ʻoe e fānaʻo e hōroʻa atu ia mātou, e nehenehe mātou ʻia fārerei, e nehenehe atoʻa ʻia ravehia teie faʻanahoraʻa. Māuruuru atoʻa te Atua nō teie pane ora, ʻoia hoʻi te pāpaʻiraʻa moʻa, tē riro ei māʻa vārua nō mātou te taʻata nei, ʻia nehenehe mātou ʻia faʻaitoitohia i roto i tō mātou oraraʻa, te pae tino, te pae mōrare, ʻoia atoʻa rā hau atu i te pae vārua. Nō reira, arataʻi ʻoe ia mātou i roto i teie tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati o te hepetoma nei, e ʻia riro te reira ei haʻapiʻi, ei faʻaitoito, ei tauturu ia mātou te hiroʻaraʻa i tō ʻoe ra hinaʻaro e tā ʻoe piʻiraʻa ia mātou te taʻata nei. Tā mātou ia pure tāparu, i roto iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru nō tā tātou pure. E, nō reira, ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai, tē faʻaroʻo mai tā tātou faʻanahoraʻa, e, mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e te hōroʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo, ʻua ineine ia te mau tāvini nō te ʻapo mai tā ʻoutou mau uiraʻa, tō ʻoutou mau manaʻo, teie te nūmera niniu, e faʻahaʻamanaʻoraʻa, 44 59 e 60. Nō reira, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa mātāmua, tē nā ʻō ra te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa ē, te mau pīaʻau o te patu e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. E tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa hitu nō te hepetoma, e tē faʻahiti nei tā tātou poroparau nō te haʻapiʻiraʻa i te hōʻē o teie mau taeaʻe iti haʻihaʻi roa. E tā tātou ʻīrava tumu nō teie hepetoma nō teie haʻapiʻiraʻa, i te faʻahitihia i roto i te Mataio pene 25, i te ʻīrava 34, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, i reira te ariʻi e parau aʻe ai, i tei tāna rima ʻatau ra, ʻa haere mai ʻoutou te feiā i faʻaorahia e taʻu Metua, e pārahi i te pātireia i haʻapaʻohia nō ʻoutou, mai te haʻamataraʻa mai o te fenua nei ra. I muri mai i teie ʻōmuaraʻa o te haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra te haʻapiʻiraʻa i muri mai ē, te oraraʻa e tōroʻa faʻaʻite o Ietu. E tē nā ʻō ra te piti o te haʻapiʻiraʻa i muri mai, ʻua rave te Atua i te mau faʻanahoraʻa nō te mau taʻata riʻi taoʻa ʻore. I muri mai te taʻata ʻāpī taoʻa rahi ra, e inanahi nei, hiʻo mai na tātou te parau nō Tataio, e nō reira te ʻorometua nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e te feiā faʻaroʻo mai i teie haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, tē vai nei te tahi haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa i roto i te haʻapiʻiraʻa nā tātou inanahi nei, te parau nō Tataio, e te faʻaauraʻa e orahia e Tataio, e tae noa atu te taʻata haʻapiʻi ture, te taʻata ʻāpī, e aha te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe, ʻo tā tātou e tāpeʻa mai, mai roto mai i te haʻapiʻiraʻa nō nā taʻata e piti, i te haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei, ʻorometua? E, māuruuru maitaʻi Claude, teie uiraʻa tā ʻoe. ʻOia ia, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou te parau rahi nō Tataio. ʻO vai teie taʻata, teie taʻata nei, e taʻata terona teie, e taʻata tītau tute teie. E ʻua ʻite mai tātou ē, e taʻata here ʻore roa aʻe terā i teie ʻoire ra nō Ieriko, nō te aha? Nō te mea i roto tāna mau tautoʻoraʻa, ʻa nā mua roa nō te mea tē tāvini ra ʻōna te hau Roma. ʻO te parau ʻāti Iuta, e ʻite rātou e au teie ʻohipa, nō te mea tē tāvini ra te hau Roma ʻa tahi roa. E ʻa piti, tē faʻahoʻona ra ʻōna te hau Roma. E ʻa toru, tē faʻahoʻona ra ʻōna iāna iho atoʻa. Te auraʻa ra ʻua ʻamu piti noa ia ʻōna i niʻa iho teie ʻohipa. E ʻua ʻite tātou i te parau terona i terā tau, inaha hoʻi e mau tiʻa teie ʻo tei māʻiti nā te hau Roma. Te auraʻa ra e nuʻu faʻehau tō muri ia rātou nō te tautururaʻa ia rātou ʻia fifi na rātou. E te mea terā e au ʻorehia ai ʻoia i tōna ra fenua. Te vāhi pāpū rā te mea tā tātou, te parau tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, te mea ra hoʻi ē, i te mea ra hoʻi ē, ʻua fano atu Ietu i teie tuhaʻa pae fenua nei. E tō Ietu haereraʻa atu, e tē ʻite ra ʻōna teie taʻata nei. E hou Ietu ʻa ʻite atu ai iāna, i te mea ra ē, tē ʻimi atoʻa ra ʻōna ʻia ʻite, ʻia fārerei roa ia Ietu. Te vāhi e ʻoaʻoahia nō te mea ē, ʻaita ʻōna i fārerei noa ia Ietu, ʻua noho roa ra Ietu i ʻōna i taua mahana ra. E i niʻa iho teie tuhaʻa parau, tē ʻitehia ra ē, tē hinaʻaro Ietu atoʻa nō te fārereiraʻa iāna, inaha ē ʻua haere roa mai i raro aʻe iāna, piʻi ai mā tōna ra iʻoa. Te parau rahi inanahi nei, tē ʻitehia ra ē, ʻua hiroʻa ʻōna ē, e tamariʻi ʻōna nā Aperahama. E ʻoia, ʻua ʻite ʻōna ē tē vai ra te hōʻē faʻaora, ora noa ai ʻōna i tōna oraraʻa, tōna oraraʻa, ʻia ātea ʻē i tautira, mea ʻia ātea ʻē i te Atua. I tō Ietu ra haereraʻa mai, tē ʻitehia ra te piʻiraʻa a Ietu iāna, ʻua ʻāpeʻe ʻōna ia Ietu, tāpaʻo faʻaʻite terā ē, ʻua hinaʻaro ʻē na ʻōna te hōʻē tauiraʻa i roto iāna. E te vāhi taʻa ʻē ïa tā tātou i ʻite mai nō terā mahana, nō te mahana toru ra, i te mea hoʻi, nō te faʻaauraʻa tātou i teie taʻata moni, haʻapiʻi ture atoʻa, ʻo tei haere mai ia Ietu ra, i te mea ra ē tāna moni, tāna faufaʻa i raro nei, te reira ʻoia te nohoraʻa, te vairaʻa, te reira ʻōna te tunu noa ra. ʻĀreʻa rā ʻo Tataio, ʻaita, ʻua ʻimi noa hoʻi ʻōna te ora atoʻa, noa atu ā ʻoia i roto terā oraraʻa hara tāna e ora nei. E te mea ïa i fārerei, tōna hoʻi ïa faʻaora. Parau rahi riʻi paʻi ïa tāʻu nei e tātara riʻi i te taime nō te mau parau riʻi tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru, ʻorometua, nō teie faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou nō teie nau haʻapiʻiraʻa faʻahiahia roa, nō reira te mau hoa here, ʻoutou ʻo tē peʻe mai i teie haʻapiʻiraʻa o te hepetoma taʻatoʻa, e au ia tātou ʻia tāpeʻa mai te mau haʻapiʻiraʻa, te mau hiʻoraʻa, te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa ia tātou tātaʻitahi, nō te mea, mai roto atu te haʻapiʻiraʻa, tē hōroʻa mai nei te haʻapiʻiraʻa i te mau hiʻoraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tītau te mea maitaʻi aʻe, e te mea e orahia nei tātou i teie ao. ʻOia hoʻi, te ora mure ʻore. Nō reira, i teie poʻipoʻi nei, te mau hoa here, e nuʻu tātou i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa hopeʻa nō teie poʻipoʻi e teie hepetoma. E haere roa tātou e hiʻo te huru o Iopa tōna oraraʻa, e aha mau rā te mau taʻahiraʻa i ravehia mai e Iopa, e ʻo tē hōroʻahia mai ia tātou i teie poʻipoʻi nei, e piti nau taʻahiraʻa o tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nō reira, tē tāparu nei mātou ia ʻoutou, mai te peu e Pīpīria tā ʻoutou, tātara mai tā ʻoutou mau Pīpīria i roto i te Iopa i te pene 1, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 3, nō reira te taeaʻe Anselme, e taiʻo mai tātou teie ʻīrava 1, e aha mau rā te huru o teie taʻata ʻo Iopa, te taeaʻe Anselme. Iopa i te pene 1, e te ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, tei te fenua ra ʻo Uta te hōʻē taʻata, ʻo Iopa te iʻoa, e taʻata parautiʻa, e te paieti, i te mataʻuraʻa i te Atua, e te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. Te ʻīrava 1 ia. Māuruuru, te taeaʻe Anselme, nō reira, i roto i teie haʻapāpūraʻa te huru o Iopa, i roto i te ʻīrava 8, te taeaʻe Anselme, tē parauhia nei Iopa e taʻata parautiʻa. ʻEre? Teie nei, nehenehe ānei ʻoe e taiʻo atoʻa mai teie ʻīrava 8? Iopa i te pene 1, te ʻīrava 8 ia i teie nei, ā. ʻUa parau atu ra Iehova ia Tātani: ʻUa hiʻo ānei ʻoe i tāʻu tāvini ia Iopa? ʻAita hoʻi ʻōna e fāito i niʻa i te fenua nei. E taʻata parautiʻa, e te paieti, e te mataʻuraʻa i te Atua, e te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. Te ʻīrava 8 ia. Tē taʻa ra ia tātou te mau hoa here, te taeaʻe Anselme atoʻa, te ʻorometua Didier, te hiʻoraʻa mātāmua tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, te huru o Iopa. Teie nei, te uiraʻa te taeaʻe Anselme. Mea nāfea tō te Atua iho tātaraparauraʻa i te parau nō Iopa i roto i tōna oraraʻa? ʻIa au ra e peʻe noa iho tā te ʻīrava e faʻahiti ra, e ʻeiaha ia tātou haere e hāmani i te tahi feruriraʻa taʻa ʻē atu. E mea pāpū maitaʻi tā te ʻīrava e faʻahiti ra, e tā tātou rā e tāpeʻa mai, nā te Atua terā faʻahitiraʻa nō te parau o Iopa. E tē nā ʻō ra, ʻaita hoʻi ʻōna e fāito i niʻa i te fenua nei. Te fāito maitaʻi. Tōna maitaʻi o Iopa i te fenua nei. E taʻata parautiʻa, e te paieti, e te mataʻuraʻa i te Atua, e te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. Terā ia te huru o Iopa i tā te Atua hiʻoraʻa. Teie nei, tē taʻa ra ia tātou, nā te Atua iho i faʻahiti te huru o Iopa. E ʻere i te mea ʻino roa, e ʻere ānei? Te taeaʻe Anselme. ʻIa au teie faʻahitiraʻa mai roto mai te parau a te Atua. Mea maitaʻi te mau mea atoʻa e faʻahitihia ra. Teie nei faʻahou ā, nā te Atua iho teie mau parau i faʻahiti, ʻoia te parau nō Iopa. ʻEre? Mea pāpū maitaʻi. Nō reira, mātou i tītau atu ai ʻoutou e ani, tāparu atu ai ʻoutou e tātara mai tā ʻoutou mau Pīpīria, ʻia ʻore tātou ʻia hāmani noa i te tahi mau manaʻo, ʻere? Teie nei, te ʻorometua Didier. I muri aʻe i tō Iopa faʻarururaʻa i te mau ʻati e rave rahi, ʻua faʻahiti faʻahou te Atua i tāna parau i te ʻōmuaraʻa nō niʻa ia Iopa. ʻAita e taʻata ʻē atu mai iāna te huru, te parautiʻa, te paieti, e tē vai atu ra, maori rā, te fāraʻa mai te hōʻē tuhaʻa ʻāpī. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i teie huru nō Iopa, te fāraʻa mai te hōʻē tuhaʻa ʻāpī? Nō niʻa iho hoʻi rā te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie poʻipoʻi, te parau nō te tautururaʻa i te feiā taoʻa ʻore. Ok. Māuruuru maitaʻi i tēnā uiraʻa tā ʻoe. E ʻāpiti atu ʻo tēnā uiraʻa, e terā uiraʻa tā ʻoe e ui iāʻu Sam, te huru paʻi o te taʻata ʻo Iopa. E ʻoe parau tā ʻoe i onoono i te faʻahiti na, tē nā ʻō ra ʻoe te parau ē, ʻo te Atua teie e parau nei terā parau. Mea faufaʻa tēnā tuhaʻa uiraʻa nō te aha? Nō te mea e tāpaʻo teie e faʻaʻite mai nei iā tātou ē, te mau taʻata paieti atoʻa, ʻua ʻite te Atua tei hiero rātou. ʻĀmene. ʻĀmene. Te ui pāhonoraʻa mātāmua ia. E tē faʻahitihia ra mai tā ʻoe parau ra mai te mea, ʻaita paʻi taʻata mai iāna ra te huru. Ā? I rave ia tā ʻoe i taiʻo mai. ʻAita taʻata mai iāna ra te huru. ʻIa haere tā ʻo tātara teie parau, mai iāna te huru i tōna tau. ʻAita i parauhia nō te mau tau atoʻa. Terā taime ʻōna i ora ai, ʻo ʻōna te mea faufaʻa roa, ʻo ʻōna te mea haʻatura roa i te Atua, ʻōna tei faʻauta i tōna Atua i niʻa i te vairaʻa mau, ʻōna tei faʻauta i te Atua, ʻo te Atua tāna nūmera hōʻē. Te mea ia e pāpaʻi ra. Māuruuru. Māuruuru, ʻorometua. Teie nei, e nuʻu ā tāua, te taeaʻe Sam, i niʻa iho i te ʻīrava 2 e te 3, nō te mea, nō te tauturu i te taʻata taoʻa ʻore, e au ia tā ʻoe taoʻa, e vai ra, nō te tautururaʻa i te feiā e ʻere ra, ʻere ānei? Teie nei, tē faʻahiti ra, nā ʻīrava 2 e te 3 o te pene 1. Iopa pene 1, ʻīrava 2 e te 3. E fānau mai ra āna puʻe tamariʻi tamaroa toʻohitu, e nā tamāhine toʻotoru. ʻĪrava 2 ia. ʻĪrava 3, e ō āna puʻe taoʻa e 7000 ia i te māmoe, e 3000 tāmera, e 1000 puaʻatoro. E 500 ʻātene ufa, e te ʻutuāfare taʻata e rave rahi. Hau atu ra ʻoia i te rahi i tō te hitiʻa o te rā atoʻa ra. Tē taʻa ra tāua i te poʻipoʻi ē, tē haʻapāpū mai nei te Pīpīria ia tātou, e taʻata taoʻa rahi teie. E taʻata taoʻa rahi, e fētiʻi rahi atoʻa tāna, e hitu tamaroa, e toru tamāhine, e ʻutuāfare rahi teie. E tē faʻaʻite ra te faufaʻa tāmera, te mau puaʻatoro, e tāna e vai ra, e te mau tāvini atoʻa i roto i tōna oraraʻa, i roto i tōna ʻutuāfare. Nō reira, e taʻata taoʻa rahi ʻo Iopa. Nō reira, i roto i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i te poʻipoʻi nei, te taeaʻe Sam, mai te mea ra, tē faʻahiti nei te pene 2 o te puta Iopa, te ʻīrava 3. Iopa pene 2, te ʻīrava 3. ʻUa parau atu ra Iehova ia Tātani, ʻua hiʻo ānei ʻoe i tāʻu tāvini ia Iopa, ʻaita hoʻi ʻōna e fāito i te ao atoʻa nei. Teie nei, ʻo Iopa anaʻe teie mau mea atoʻa i faʻahitihia ana, e tē faʻaitoito mai nei ʻoia iāna, ʻia moʻe ʻoia mā te tumu ʻore. Hou ai tōna mau ʻati e tae mai ai, e tē hinaʻaro nei tātou i te poʻipoʻi, ʻia ʻite e aha mau rā te huru o Iopa, tāna faufaʻa, ʻere, e tāna ʻōpuaraʻa, e tāna mau tauturu e hōroʻa nei nā te feiā riʻiriʻi. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe? E te vāhi ia e tāpeʻa mai ra, mai te mea ra ʻo Iopa, ʻia au te hiʻoraʻa a te Atua, e taʻata paieti teie, e parau tiʻa. Parau tiʻa. E ʻua riro atoʻa ʻoia ei taʻata taoʻa rahi, e fētiʻi rahi tōna, e mea rahi tā mau tamariʻi, e tōna atoʻa mau tāvini, e taʻata faʻahiahia. I niʻa rā i tōna tiʻaraʻa, noa atu ā teie taoʻa, teie faufaʻa, te mau maitaʻi atoʻa tāna e fānaʻo ra, tē vai atoʻa ra tōna haʻapaʻo maitaʻi, tē hiʻoraʻa atu i te mau taʻata riʻiriʻi i te fenua. E roto te mau ʻīrava i muri mai, tā tātou e taiʻo mai, e ʻite tātou, mea rahi te tamariʻi ʻōtare, te atoʻa roa ia te reira, te mau vahine ʻivi, te mau ʻutuāfare i roto i te fifi, i roto i te ʻati, te tauturu atoʻa roa ia i te reira mau taʻata. ʻUa rave ʻoia teie faʻanahoraʻa, i roto paʻi i te arataʻiraʻa tā te Atua i fafau atu iāna, e ʻo tāna i ʻapo mai i roto i tōna ʻatiraʻa i roto i te Atua. Teie nei, māuruuru te taeaʻe Sam, ʻorometua. E aha atu ā te tahi vāhi faufaʻa rahi roa e mauhia ra Iopa i roto i tōna oraraʻa, tē faʻahiti ra te Pīpīria, te parau nō te parau tiʻa e te paieti, e aha atu ā te tahi vāhi faufaʻa rahi, e mauhia ra Iopa i roto i tōna oraraʻa, ʻia nehenehe ʻōna ʻia riro mai te turu. Te mea mātāmua tāʻu nehenehe i ʻite ra i niʻa iho iāna, i te mea ra ē, ʻaita tāna faufaʻa rahi i riro ei ʻūputa nōna, ei ʻūputa tāpirihia nō te haereraʻa i tōna Atua ra. ʻUa hiʻo mai tātou inānahi nei te parau nō Tataio. Ā? Tē vai ra tāna faʻaotiraʻa, tē vai ra tāna, ʻaita ʻōna tuʻu tāna faufaʻa i mua iāna, ʻia faʻaauhia e terā taʻata moni tā tātou hiʻo i te mahana toru ra. E ʻōna nei, te ʻite ra te faufaʻa, e ʻere paʻi ʻōna te hōʻē fifi nō te hōʻē taʻata te haereraʻa i te Atua ra. Te faufaʻa, hōʻē ʻohipa terā tāna i rohirohi mai, tāna i haʻa mai. ʻAita atoʻa rā ʻoia i vaiiho nō tāna faufaʻa. ʻAita tōna feruriraʻa i tūtunu nō niʻa iho i tāna faufaʻa. ʻUa vai tāmau rā niʻa iho i te Atua. ʻĀmene. Nehenehe e pāhono niʻa iho terā uiraʻa tā ʻoe. Teie nei, i niʻa iho i terā uiraʻa tā ʻoe i ui i te ʻorometua te taeaʻe Anselme, ʻua pāhono te ʻorometua, ʻo Iopa, ʻaita paʻi ʻo Iopa i faʻaruʻe i te Atua i roto i tōna oraraʻa taʻatoʻa, maoti te mau fifi e fārereihia ra iāna, maoti te mau haʻamaitaʻi tāna i fānaʻo, ʻere, e tē ʻite ra tātou ē, ʻua haʻamaitaʻihia ʻo Iopa. Tē vai faʻahou ra ānei te tahi manaʻo tō ʻoe? ʻOia, i roto i te ʻōmuaraʻa, e hou te mau fifi tae mai ai. E hiʻo ra tātou te oraraʻa o Iopa, ʻua ora maitaʻi ʻoia, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua. ʻUa haʻapaʻo, e oraraʻa paieti, e oraraʻa parautiʻa, e tautururaʻa i te taʻata riʻiriʻi, e te mataʻuraʻa hoʻi i te Atua, tei roto ʻōna i te oraraʻa i te Atua, terā ʻatiraʻa, mea fātata roa. E te tahi manaʻo, nō reira paʻi ia tāna mau maitaʻi atoʻa i roaʻa ai. Nō te mea tē vai ra terā ʻatiraʻa ʻōna i te Atua. ʻĀmene. ʻUa tauturu maitaʻi te Atua iāna, ʻua faʻamanuia te Atua, i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa, i roto i tāna mau faʻanahoraʻa, i roto i te ʻutuāfare, i roto atoʻa tāna ʻatiraʻa faufaʻa. Mai tā te ʻorometua Didier e parau ra, ʻaita te reira mau faufaʻa materiare i te pae tino i raro nei, i haʻataupupū noa aʻe tōna ʻatiraʻa i te Atua. ʻĀmene. E ʻua pāpū maitaʻi tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. E nō reira ia, i roto terā Iopa i te pene 2, ʻīrava 3, ʻaita i hope i te taiʻohia i ʻaruʻa nei. E tae mai ra te hōʻē taime i roto i terā ʻīrava 3, Iopa, pene 2, ʻīrava 3, i te pae hopeʻa o te ʻīrava, mataʻuraʻa i te Atua, faʻaʻoreraʻa i te ʻino. E nā ʻō ra te ʻīrava, e tē vai noa mai ra tōna huru. Tiotio noa mai ai ʻoe iāʻu iāna, ʻia rave atu vau, e ʻia pohe, ʻaore e hara. Terā, tē parau ra te manaʻo nō tiotio. ʻO Tātani teie e haere mai nei i roto i te taime, e tiotio, e ani paʻi te Atua iāna. ʻUa ʻite ānei, ʻua hiʻo ānei ʻoe i tāʻu tāvini iā Iopa? E taʻata maitaʻi, ʻia au te faʻahiti a te Atua. I reira, Tātani te haʻamataraʻa e tiotio mai te tahi mau parau, e aha paʻi te tumu ʻōna i maitaʻi ai, nō te mea ia, ʻua haʻamaitaʻi noa ʻoe iāna. ʻIa ʻiriti rā ʻoe i te mau maitaʻi, e riro ʻōna e faʻahapa iā ʻoe. Te reira ia te taime, e ʻite ai te parau nō Iopa, i roto i tōna fifi tāna e fārerei i muri mai. Teie, i muri aʻe ia te tiotioraʻa a Tātani, pariraʻa. E te tahi taime, tē hiʻo nei tātou, taʻata moni nei, nō terā ia te tumu. ʻAita ānei tātou riro atoʻa, mau hea tiotio atoʻa, mea tā te Atua rā hiʻoraʻa, mea taʻa ʻē. Nō te mea te oraraʻa o Iopa, te taime atoʻa o tōna oraraʻa, pāpū i roto i te Atua. Māuruuru nō teie faʻahaʻamanaʻoraʻa, nō reira te ʻorometua i teie poʻipoʻi nei, i hiʻo mai na tātou te taʻahiraʻa mātāmua o te haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi te huru o Iopa, te maitaʻi e fānaʻohia ra e ana, e teie taime, haere tātou i niʻa iho i te taʻahiraʻa piti, i roto i te Iopa i te pene 2, i te ʻīrava 9, haʻamataraʻa o te fifi e fārereihia ra e ana. Teie nei, tē faʻahiti nei i te ʻīrava 9, i niʻa iho, e uiraʻa a tōna hoa, ʻere? Tōna hoa vahine. Tōna hoa vahine, ʻere? Tē nā ʻō ra te hoa vahine o Iopa ē, tē tāmau ra ʻoe i tā ʻoe parautiʻa, ʻa faʻaʻino atu i te Atua, e ʻa pohe atu ai. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, i niʻa iho i te huru toparaʻa reo, te taʻata ʻo tā ʻoe i ora i pīhaʻi iho iā ʻoe, ʻere? E ora i pīhaʻi iho iā ʻoe, e teie ia e parau mai nei te tahi parau tano ʻore, nō niʻa iho i te parau nō te Atua. Māuruuru maitaʻi tā ʻoe uiraʻa. Nā, teie parau rahi tā tāna vahine i faʻahiti iāna. Nō teie mau parau, tē ʻite-atoʻa-hia ra ē, ʻaita atoʻa ia te vahine i turu ra iāna i roto tōna oraraʻa. Noa atu ra ia ʻo ʻōna anaʻe i tōna pae, ʻaita rā ʻōna i tuʻu iāna. ʻAita ʻōna i vaiiho noa aʻe i te tahi, ʻua ʻite tātou i muri mai, ʻua haere faʻahou mai terā parau te tahi mau hoa tōna. ʻOe ā te parau, ʻoe ā, e au e mau parau faʻahapahapa noa iāna, ʻeiaha rā nō te turu atu iāna i roto i tōna ra fifi. Te mea riʻi tāʻu e nehenehe e pāhono nei terā uiraʻa tā ʻoe. Māuruuru, māuruuru, ʻorometua. Taeaʻe Sam, tē vai ra tō ʻoe manaʻo? E hiʻo nei mai tātou, hōʻē taʻahiraʻa paha te au tātou i faʻahiti atoʻa. I tae ai paʻi te metua vahine, te hoa vahine tō Iopa, i te parau niʻa iho iāna. Nō te mea ia, ʻua fārerei mai ra rāua, te hōʻē fifi rahi, i roto i te mahana hōʻē. Taua mahana nā hōʻē noa ra, ʻua pohe te mau parau tamariʻi. Te mau ʻanimara, ʻua ʻeiāhia, ʻua pohe, ʻua haruhia te nana ʻeiā. E te mau ʻutuāfare, ʻua parari poro, te mau tāvini, ʻua ʻarohia mai. Terā, te mahana hōʻē, ʻua ʻere taʻatoʻa rāua i tā rāua maitaʻi i fānaʻo mai na. Terā faufaʻa tā rāua i ora noa mai na, te taime hōʻē ʻua nīnā-roa-hia. E haere ia te uiraʻa o teie nei metua vahine, e paʻi tae roa atu i te faito, mai te reira te huru ra, ʻo ʻoe ʻua tiʻaturi noa ʻoe i te Atua, e aha paʻi ia, terā ia te faʻanahoraʻa i teie nei? Nō reira, tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa nō tātou e mahana, e te tahi mau taime, tē faʻaruru nei te mau Teretitiano atoʻa, te tahi mau fifi manaʻo-ʻore-hia, taiāhia, e aha paʻi ia tā tātou hiʻoraʻa ʻia tupu te reira ʻati, te reira fifi, i niʻa iho i te hōʻē taʻata Teretitiano. ʻAita ānei tātou nā, tae mai terā, nō te mea fifi. E hara, nō reira ia. ʻAita rā tātou e ʻite ra te hōhonuraʻa o te oraraʻa o te reira taʻata i roto i tōna ʻāʻau, i roto i tōna tiʻaturiraʻa i te Atua. Māuruuru te taeaʻe Sam, nō reira, ʻorometua, i faʻahaʻamanaʻo ai tātou nō niʻa iho i te ʻohipa o tei tupu, e tā te parau nā te Atua e faʻaʻite mai ra ia tātou, nō te mea, ʻua parau mai ra Iehova ia Tātana ē, ʻua ʻite ānei ʻoe i tāʻu tāvini ia Iopa? I roto i te ʻīrava 8 tā te taeaʻe Sam i taiʻo mai i rāveʻa ra i te pene 1 i te ʻīrava 8, nehenehe ānei ʻoe e taiʻo faʻahou mai te ʻīrava te taeaʻe Sam? Iopa i te pene 1 i te ʻīrava 8. ʻUa parau atu ra Iehova ia Tātani, ʻua hiʻo ānei ʻoe i tāʻu tāvini ia Iopa? ʻAita hoʻi ʻōna e faito i niʻa i te fenua nei. E taʻata parautiʻa, e te paieti, e te mataʻuraʻa i te Atua, e te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. E uiraʻa teie tā te Atua e ui na. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, tō ʻorometua, i niʻa iho i te uiraʻa tā te Atua, i niʻa iho ia Tātani i taua taime ra, ʻua ʻite ānei ʻoe tāʻu tāvini ia Iopa? Nō te aha paʻi te Atua i faʻapaipai ai ia Iopa i mua ia Tātani i taua taime ra? Nō te mea, tei roto ʻoia te ʻōmuaraʻa o te mau ʻati e nehenehe e fārereihia na i muri mai, ā? ʻOrometua, ia ʻoe ra. E, māuruuru maitaʻi ia, māuruuru nō terā uiraʻa tā ʻoe. Te parau mātāmua tā hinaʻaro hiʻo, ʻia taiʻo na mai tātou te ʻīrava 2, te uiraʻa i te Atua iāna, nāhea mai ra ʻoe, ā? E te pāhonoraʻa ʻōna, ʻua faʻaʻati haere na vau i teie nei ao. Ā? Tā Tātani teie pāhono, i faʻaʻati na vau i teie nei ao. Tāhuri na mai tātou te ʻīrava 3, e ʻo Iehova i ani nei iāna nō te parau nō tāna tāvini ra, ʻua ʻite ʻoe, ʻua ʻite ʻoe i terā. Mea parau maitaʻi roa teie uiraʻa a Tātani. Nō te aha? Te auraʻa ra, ʻo Tātani, ʻaita ʻōna i haʻapaʻo noa aʻe tē vai ra teie hōhoʻa taʻata. Nō te aha? Nō te mea ʻaita roa atu ʻōna i tiʻaturi tē vai ra teie mau hōhoʻa taʻata. ʻo tei tiʻaturi maitaʻi, ʻo tei mau maitaʻi i tō rātou Atua. Nōna, te taime i hara i teie nei ao, te taʻata, pauroa te taʻata hōʻē anaʻe faito. Te mea terā i tōna ʻite e haʻapaʻo maitaʻi. E teie nei mai tātou te ʻīrava piti, te ʻīrava piti ra. ʻUa haʻati mai nei ʻōna i teie nei fenua nei. Nō te aha ʻia ʻite, nō te mea i roto i tōna feruri, tōna feruriraʻa, ʻaita hoʻi hōʻē taʻata vaʻa e tiʻaturi i te Atua. Pāhonoraʻa e tāʻu nehenehe, pāhono nei hoʻi teie ʻīrava toru nei. Te mea atoʻa ra e ʻitehia. Nā te Atua iho, i te mea ra, nā te Atua iho e tuʻu roa atu ra iā Iopa i roto i tōna rima. ʻOia tāʻu tāvini. E te mea terā e te hōhoʻa tāvini tāna, e te tātara roa te hōhoʻa o teie tāvini, taʻata paieti. Taʻata mataʻu te Atua. Nā te Atua iho e tuʻu ra iā Iopa i roto i te rima o Tātani. ʻIa ʻite Tātani ē tē vai ra hoʻi teie mau hōhoʻa taʻata. Aro hōʻē taime, te vāhi au i roto i teie mau parau nei, ʻo Tātani, e te haʻapāpū roa nei i roto iā Iopa i teie parau e haʻati na vau i teie nei fenua nei. I roto iā Ioane pene 14, ʻīrava 13, ʻo Tātani te tātara ra ʻo Ietu i tōna parau mai te mea ra, te ariʻi teie o teie nei ao. Le prince de ce monde. Tātara ra Ietu. Haere mai tātou i roto iā Ruta te pene 22, ʻīrava 31, hōʻē ʻohipa tā Ietu i parau iā Timona. Tē nā ʻō ra Timona, tē nā ʻō ra ʻōna te parau, e Timona, e Timona, inaha i ani na Tātani iā ʻoutou, e ʻia ueue mai te tītona i ueuehia ra. I ani mai nō Tātani, nō ʻoutou. ʻIa nehenehe ʻoia ʻia ueue iā ʻoutou, mai te tītona ra te huru. Hōʻē ā ʻohipa e tupu ra niʻa iā Iopa. Hōʻē ā parau. Ia parau. Terā ia parau ē, e ariʻi ʻōna nō teie fenua. Tē faʻaʻati ra ʻōna teie nei ao. Tē rave ra ʻōna tāna tuhaʻa o teie nei ao. E aha taua tuhaʻa ʻohipa ra, taua faʻaʻatiraʻa ia te mau taʻata atoʻa e ʻia hema iāna. Te vāhi au ra, te mau feiā paieti atoʻa. Mai tā Ietu i parau i ani mai Tātani. Te auraʻa, e aha te auraʻa terā parau i ani mai Tātani? Terā ʻāpōsetolo teie parau, i ani mai nā Tātani. E ʻōtiʻa tōna. Noa atu ā ʻōna te ariʻi o teie nei ao, nā Ietu iho i parau terā parau, e ʻōtiʻa rā. E au iāna i ani iā Ietu. E au iāna i ani te Atua. Mea ia tā te Atua e parau ra, ʻua haʻapaʻo mai ʻoe te tāvini tō, te mai ra ʻoe. Tā rā ʻoe, ʻo te Atua i muri iāna. E tā ʻōtiʻahia ʻo Tātani i roto i tāna mau ʻōpua. ʻĀmene. E, ʻua ʻite tātou i muri mai ia, e, ʻua rave, ʻua ʻohipa ana ʻo Tātani, e, ʻua rave faʻahou mai, e, ʻaita hoʻi ʻōna i faʻahoʻihia. E, pāhonoraʻa e tāʻu nehenehe e ʻāfaʻi mai. Māuruuru, māuruuru ʻorometua. Nō reira, te Anselme, tē ʻite ra tātou te taʻahiraʻa mātāmua, taʻata paieti e parau-tiʻa ʻo Iopa e ʻaita ʻoia i faʻaruʻe i te Atua. Noa atu e aha te mau ʻati e fārereihia ana e ana, teie nei, e haere e tātou i niʻa iho i te taʻahiraʻa piti o te oraraʻa, nō te mea tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, nō niʻa iho ia te ʻohipa tauturu. ʻEre? ʻOhipa maitaʻi tā Iopa i rave. Teie nei, i roto i te Iopa i te pene 29, i te ʻīrava 12, ʻo te tuhaʻa mātāmua o te ʻīrava 12, te Anselme. Nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai te tuhaʻa mātāmua? Iopa pene 29. E nā te ʻīrava 12. ʻUa faʻaora hoʻi au i te taʻata riʻi ʻia tiʻaoro mai. Teie nei, faʻaea tā tāua taiʻoraʻa i ʻō nei. ʻEre? Teie nei, nā te aha i faʻariro iā Iopa ei taʻata maitaʻi, te Anselme? E, ʻia au tā te ʻīrava e pāhono mai ra, nō te mea, e faʻaora ʻōna te taʻata riʻi, mau taʻata riʻi, te taime ia rātou e fifi ai, ʻua riro atoʻa ʻo Iopa ei rima mahora nō te tautururaʻa i teie mau taʻata i roto i te fifi. Teie nei, ʻia haere mai te taʻata veve e fārerei iāna, ʻua faʻaora ʻoia. ʻEre? Teie nei, i roto i te tuhaʻa piti o te ʻīrava te Anselme, tē nā hea ra? Te ʻōtare. Te ʻōtare hoʻi, e te taʻata tauturu ʻore ra. Teie nei, tē ʻite ra tāua i ʻō nei, i roto i te ʻīrava mātāmua, te tuhaʻa maitaʻi tāna i hōpoi, i te tautururaʻa i te feiā. I roto i te ʻati, i roto i te ʻati. E te feiā, e te mau taʻata atoʻa i ʻōtare. Teie nei, e aha te tahi manaʻo tō ʻoe, nō niʻa iho i te huru tō Iopa, tē faʻaʻite ra te ʻōmuaraʻa o tā tātou parau ē, tōna huru. Taʻata parau-tiʻa, paieti, e faʻaruʻe ʻore i te Atua. I muri mai, te pūʻoiraʻa mai o tōna oraraʻa, tē fāriʻi nei ʻoia i te mau fifi atoʻa i tōna oraraʻa. I roto i tōna oraraʻa atoʻa, ʻōna e tauturu atoʻa nei i teie mau feiā e roʻohia i te ʻati. Māuruuru teie nei uiraʻa, e mea tōʻu manaʻo nei, teie manaʻo tā e hōroʻa mai nei, i ora ana ʻo Iopa i te hōʻē oraraʻa paieti, te hōʻē oraraʻa parau-tiʻa, i te mea ra, e hiʻo noa atu paha tātou, terā oraraʻa faʻaroʻo, tōna tiʻaturi i roto i te Atua. I roto atoʻa ra i te reira oraraʻa i tōna, tē rave atoʻa ra nā te ʻohipa, te faʻanahoraʻa, nō te oraraʻa materiare, i te fenua nei, tē ʻite ra ʻōna te mau taʻata riʻi e fifi ra, te mau ʻōtare, te mau taʻata ravaʻi ʻore, tē tauturu atoʻa ra. Teie nei, e ʻere paʻi te oraraʻa faʻaroʻo, i te oraraʻa paieti haʻapaʻo noa i te parau faʻaroʻo, e mau ʻohipa e tupu ra haʻati iā ʻoe ra, ʻaita ia i haʻapaʻohia atu. ʻĀreʻa rā ʻo Iopa, tē ʻite ra ʻōna te mau fifi, nō te mau taʻata roto i te ʻere, roto i te veve, e te ʻōtare ra, ʻia tauturu atoʻahia. Teie nei, i roto i teie ʻīrava 13 te taeaʻe Sam, e aha paʻi te huru o Iopa, e aha paʻi te mau haʻamaitaʻi tāna i fānaʻo, i roto i tōna oraraʻa, e te ʻohipa atoʻa tāna e rave ra. ʻAita ānei te reira e faʻaʻite ia tātou ē, ʻua riro Iopa ei hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana? ʻOia, mea pāpū maitaʻi. Te vāhi atoʻa tā tātou hiʻo ra, i roto i teie mau pene parau nei, i roto i te pene 29, tē faʻahiti ra ʻo Iopa, te ʻohipa tāna i rave na, te taime a ora ai ʻoia i roto i terā oraraʻa fānaʻo maitaʻi. E ʻere, hou paʻi ʻōna a topa i roto i teie fifi. ʻUa ʻere pauroa ʻōna i tāna mau tamariʻi, tāna mau faufaʻa materiare, e tae roa atu tōna tino tei tupu i roto i te maʻi, e ʻaita e rāveʻa faʻahou. E ʻia haere mai te mau taeaʻe toʻotoru tōna, tō te faʻaitoitoraʻa, te parauraʻa e haʻamau e faʻaitoito iāna, e mau faʻahaparaʻa. I hōroʻa ai ʻo Iopa i teie mau manaʻo nei, taime tē ora maitaʻi ra ʻōna, tē tauturu ra ʻōna, tē faʻanaho ra ʻōna, tē Faʻahope mai tō ʻoe manaʻo. Moʻe te manaʻo. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Sam. Teie nei, ʻorometua, i te pae hopeʻa o teie ʻīrava 13, Iopa i te pene 29, tē nā ʻō ra ē, ʻua piʻi noa te ʻāʻau o te vahine ivi ra iāʻu i te ʻoaʻoa. E aha te auraʻa teie faʻahitiraʻa tā Iopa, nō niʻa iho i teie mau huru tauturu tāna e ʻāfaʻi nei nō te vahine ivi i taua taime ra? ʻIa hiʻo nei vau i teie tuhaʻa parau, tē hōhorahia mai ra tōna oraraʻa i mūtaʻa iho ra. Nō te mea, mai te taime i haʻuti ai Tātani, ʻaita faʻahou tā Iopa. Tei roto ʻōna te mētēpara. Te toe noa terā māʻa ʻiʻo i niʻa iho iāna. ʻAita faʻahou tāna, tē tātarahia ra tōna oraraʻa. E ʻia hiʻo nei vau te mea ia tā tātou ʻīrava nō teie mahana e parau ra ē, ʻua ʻite mai ʻoe i tāʻu tāvini. E huru ia terā atu hōʻē tāvini. Hōʻē tāvini e tauturu hoʻi ʻōna. E rave ʻōna te mau faʻaueraʻa atoʻa tā te Atua i faʻaue ʻoia atoʻa i te tauturu, te veve, terā, i terā, i terā. I te mea ra, te mea tāʻu i ʻite ra tō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ia. Te oraraʻa i tāna i ora ana, e te oraraʻa i tāna i ora, ʻua rave roa ʻōna haere te hopeʻa. ʻAita ʻōna i faʻaruʻe noa aʻe i te Atua. Te oraraʻa i tāna e ora ra, hōʻē oraraʻa terā i te mea ra i taua taime ra, ʻo ʻōna tō roto i te ʻere. ʻO ʻōna tō roto i te ʻere i taua taime ra. ʻAita faʻahou tāna. ʻA tahi, ʻaita ʻōna i ani noa aʻe terā mau feiā tauturuhia e ana, e faʻahoʻi mai tāna. ʻAtire. I roto rā i tōna fifi, pāpū iāʻu ʻo ʻōna teie taʻata riʻi haʻihaʻi, ʻo tei hinaʻaro i te tauturu. Nō te mea i roto tā tātou haʻapiʻiraʻa atoʻa nō teie mahana, tē ʻitehia ra ē nō hea mai te veve i tae mai ai. Nō hea te taʻata i fifi mai ai, e ʻere nō roto i te Atua. Amen. Pāpū maitaʻi te fā, pāpū maitaʻi te fā a Tātani ʻia parihia ʻo te Atua terā i te mau fifi atoʻa. E tē ʻite ra tātou i teie mahana, e ʻere nō ʻō mai i veve ai te taʻata. E ʻere nō ʻō mai te Atua ra i tae ai te taʻata i terā faito i teie mahana nei. Nō ʻō mai ia Tātani ra. E nō ʻō te ora tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, hōʻē taʻata, hōʻē taʻata tō roto i te ʻere, hōʻē taʻata ïa tō roto ʻōna i te fifi. E hōʻē taʻata tei roto i te fifi, te mea i tāna hinaʻaro ʻia tauturu mātāmuahia ʻōna. ʻIa vai te taʻata ïa, ʻia ʻō ïa i mua i tōna Atua. Māuruuru ʻorometua, ha? Nō teie pāhonoraʻa, teie nei, tē vai atu ra te tahi uiraʻa tāʻu e hinaʻaro i te ui iā ʻoe, ʻorometua, i niʻa iho paʻi i te ʻīrava 14 o te pene 29. ʻEre, te huru mau o Iopa. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 14, e ʻua ʻahu vau i te parau tiʻa, e ʻua ʻati aʻera vau, e ʻua riro tāʻu parau mai te ʻahu pū ra e te torona. Tē taʻa ra tātou te taʻahiraʻa i taʻahihia mai e Iopa i roto i tōna oraraʻa, ʻere? E aha te tahi e manaʻo atoʻa ʻoe, i niʻa iho i terā huru hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai e tātou i teie poʻipoʻi nei, e tē vai ra ānei te tahi taʻata i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e nehenehe atoʻa e riro atoʻa mai iā Iopa ra te huru? ʻAita e parau tāʻu nehenehe e parau nō Iopa, ʻua tāpae ʻōna. ʻO tātou rā teie mahana tē faʻaitoito. ʻUa tāpae paʻi ʻōna, tē haʻapāpū ra terā parau tā ʻoe ʻīrava i taiʻo mai ra, ʻua tāpae ʻōna. Oti, ʻua ō ʻōna, tātou rā, tātou tē faʻaitoito iā tātou e ora nei i teie mahana. ʻIa riro te hiʻoraʻa Iopa nō tātou atoʻa i teie mahana. E ʻohipa rā mai iāna ra te huru. Tāʻu ïa nehenehe e ʻāfaʻi mai te pāhonoraʻa i tēnā parau. Amen. Māuruuru. Te tahi ʻo Sam, i niʻa iho i te ʻīrava 15. ʻEre? E nuʻu ā tāua i mua i niʻa iho ā teie pene parau, pene 29, te tahi atu ā ʻohipa maitaʻi tā Iopa e rave, e nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai? ʻUa riro ïa. Iopa i te pene 29, e te ʻīrava 15. ʻUa riro vau ei mata nō te matapō, e ei ʻāvae nō te piriʻoʻi. Te mau ʻohipa ïa tā te faʻaʻite mai nei te mau ʻīrava. Terā mau taime tei roto noa iā ʻōna tōna oraraʻa fānaʻo, faufaʻa ai ʻōna i te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua e hōroʻa iāna, ʻaita ʻōna i haʻapaʻo noa iāna iho. Tē hiʻo atoʻa ra ʻōna i te feiā matapō, tē tauturu ra ʻoia, e te feiā piriʻoʻi, tē tauturu atoʻa ra ʻoia i te reira. E ʻia hiʻo anaʻe vau teie hōhoʻa e tā Iopa i ora mai na, hou ʻoia tupu i roto i teie ʻati. Te ʻohipa mau ïa tā Ietu i rave tōna haereraʻa mai te fenua nei. ʻUa faʻaora na Ietu i te matapō, e te mau taʻata rēpera ʻua tiʻa iā Ietu i te faʻaora, e te feiā piriʻoʻi ʻua tiʻa iāna ʻia tauturu, te mau vahine ʻimi, te mau taime atoʻa, ʻua rave Ietu i te reira tuhaʻa ʻohipa. Tā Iopa atoʻa ïa i ora, te taime tē fānaʻo ra ʻōna. Tei roto ʻōna i te oraraʻa faufaʻa maitaʻi, ʻaita paʻi ʻōna i haʻapaʻo noa iāna iho. ʻAita tāna faufaʻa i faʻariro iāna mai te hōʻē taʻata tiʻaraʻa teitei roa. Faufaʻa noa hia ai ʻoia, tōna rā oraraʻa, tōna ʻāʻau, tōna feruriraʻa, tōna manaʻo, tei niʻa i te faito haʻehaʻa, te hiʻo atoʻa ra i te taʻata tupu i roto i te fifi, i roto i te ʻati. Te tahi paʻi haʻapiʻiraʻa tā tātou nehenehe e ʻiriti mai, e tāpeʻa mai. E tāpeʻa mai. Māuruuru, te taeaʻe Sam, haere tātou i niʻa iho i te ʻīrava hopeʻa, te ʻorometua Didier, tē nā ʻō ra, e metua vau nō te taʻata i roʻohia i te ʻati, e te parau ʻaore i ʻitea e au ra, ʻua ʻimihia ïa e au. Teie nei, teie te tahi maitaʻi e ʻitehia ra i niʻa iho i te huru o Iopa. E ui nei vau iā ʻoe, ʻorometua e ʻAruʻera, tē vai ra ānei, e ʻitehia ra ānei teie huru tō Iopa, mai te reira te huru i teie mahana atoʻa i roto ia tātou, nō te mea, tē parau nei tātou e mau Teretitiano tātou, teie nei, e aha paʻi te auraʻa te parau nō te hōʻē Teretitiano, ʻere, ʻia hiʻo anaʻe hia te huru o Iopa, ʻaita e feʻaʻaraʻa, ʻua riro mau Iopa e Teretitiano mau, ʻere ānei, e? E pāpū maitaʻi ïa, terā uiraʻa tā ʻoe, tei niʻa hoʻi tē vai ra ānei hōʻē taʻata mai iāna ra te huru, ā? Tei ʻō riʻi paʻi terā uiraʻa tā ʻoe. E te pāpaʻi atoʻa ïa tei pāpaʻi, te mea ra ē, ʻaita e taʻata mai iāna ra te huru. Te vāhi ra tāʻu e nehenehe e parau, nōʻu nei, te huru paieti, mai iāna nō tōna ra tau. ʻAita e taʻata mai iāna ra te huru i tōna ra tau. Te mea ïa tāʻu e māramarama, nō te mea ïa, hiʻo mai tāua, te haereraʻa mai paʻi te tau, nō te haʻamouraʻa te parau Teretitiano. Ā? Nō tau e pōiri tā Terita i faʻatupu mai. Tau taʻata tei pohe tō rātou faʻaroʻo. Tau taʻata ʻo tei ʻamuhia te mau riona ānei, parau ʻūrī taehae ānei. Tau taʻata ʻo tei tūtuʻihia te auahi nō tō rātou faʻaroʻo. Nō terā, e nehenehe e faʻaau roa ā te tahi tau, inaha, ʻua aro, ʻua pohe atoʻa hoʻi, tau taʻata atoʻa hoʻi tei pohe i roto i tō rātou faʻaroʻo. Terā, tē vai ra ānei taʻata mai iāna i teie mahana, ʻaita vau i ʻite. Nō te mea e taʻata tātaʻitahi noa i te ʻite i terā. ʻIa au rā pāpū maitaʻi i te ao nei, tē vai ra te mau taʻata ʻaita tō rātou parau e ʻitehia ra. Māuruuru ʻorometua, ʻaore rā te taeaʻe Anselme. Hōʻē ā uiraʻa, teie nei rā, e haere vau i tō tātou manaʻo i niʻa iho i te Mataio i te pene 10, te ʻīrava 8. ʻEre? Tē faʻahiti mai nei ʻo Mataio ia tātou, te huru mau e au te hōʻē Teretitiano ʻia rave. Mataio pene 10 e te ʻīrava 8. E faʻaora i te mau maʻi, e tāmā i te mau rēpera, e faʻatiʻa i tei pohe, e tiʻavaru i te mau temoni, e ʻia hōroʻa-noa-hia mai tā ʻoutou, e hōroʻa noa hoʻi ʻoutou. Teie nei. E aha tō ʻoe manaʻo i niʻa iho i te faʻahitiraʻa tā te ʻīrava ia tātou i teie poʻipoʻi nei? E haʻapūraʻa ia hoʻi paʻi i niʻa i te hiʻoraʻa ia nō Iopa, te taime tē maitaʻi ra ʻo Iopa, tē faufaʻahia ra ʻoia, e rāveʻa tāna, ʻua rave Iopa te reira mau faʻanahoraʻa. E te faʻaoraraʻa i te mau maʻi, te tāmāraʻa i te mau rēpera, e faʻatiʻaraʻa i te feiā e pohe, te mau taʻata atoʻa e fifi ra i te anotau ia Iopa, taime maitaʻi ai ʻoia ra, tē hāmani maitaʻi ra ʻoia i te reira. E te ʻīrava i muri mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻia hōroʻa-noa-hia mai tā ʻoutou, e hōroʻa noa hoʻi ʻoutou. Nō reira, te taime tē fānaʻo ra ʻo Iopa i te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua e hōroʻa, i roto i te faufaʻa tāna e mau ra, ʻua rave ʻo Iopa i te reira faʻanahoraʻa. E te poroʻi atoʻa ia, te haʻapiʻiraʻa atoʻa ia nō tātou i teie mahana. E tātou, e haʻatiʻa ia tātou, tē vai ra te mau ʻutuāfare e fifi ra, e tiʻa ʻia tauturuhia, ʻia ravehia te reira. E te tahi vāhi tāʻu e hiʻo atoʻa ra, te tātou, te taʻata nei, e māʻiti paʻi. ʻAore e tītiʻahia te taʻata. ʻAita Ietu i roto i te reira faʻanahoraʻa, e mai te mea ra ʻo Iopa atoʻa, ʻaita Iopa i hōroʻa mai i te reira hiʻoraʻa. Te vāhi tē maraʻa iāna, ʻua rave ʻo Iopa. Nō tātou te mahana, te vāhi e maraʻa ia tātou i te rave te tauturu, e ʻia tauturuhia. Parau mau, eʻita tātou e nehenehe e faʻaora i te mau maʻi atoʻa, te mau huiraʻatira atoʻa haʻatiʻa ia tātou. Mai te vāhi rā tē maraʻa ra ia tātou i te rave. ʻIa ravehia, ʻia haʻapaʻohia te reira. Tautururaʻa atu, nō terā tumu, terā tumu. Nō reira, ʻo Iopa hoʻi te tahi hiʻoraʻa. E teie mau ʻati i tae mai nei iho ia Iopa. ʻAita ʻo Iopa i ʻite noa e aha rā te tumu. E nō reira, i roto i teie mau ʻīrava tā tātou tei ʻō mai, i roto i te pene 29 e haere atu, i muri aʻe ia te mau manaʻoraʻa teie mau taeaʻe tōna e toru nō te haere mai e faʻaitoito ia Iopa. ʻAita atu manaʻo tā rātou e hōroʻa nō Iopa, tumu ʻoe e topa ai i roto i te faito maʻi, i roto i te huru ʻati nei, nō te mea taʻata hara ʻoe. E te faʻaʻite, noa atu ā te reira mau pariraʻa e tae mai nei iho iāna, tē faʻaitoito ra Iopa e tē haʻapāpū tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. E ʻite rā tātou te tahi taime, mai te mea ra e tāfifi riʻi te manaʻo o Iopa. E ʻua haere mai te Atua e fārerei. Fārerei. Ia Iopa nō te haʻapāpūraʻa. E ʻia tae te hōʻē taime, i roto i te mau pene 40, te taime i ʻite ʻo Iopa, e e mea faufaʻa ʻore mau ā ʻoia, e tāna mau maitaʻi atoʻa e fānaʻo ra, nō ʻō mai te Atua ra, ʻua tātarahapa ʻoia, e ʻua faʻahoʻi faʻahou mai te Atua iāna, i roto i tōna faito maitaʻi, i mūtaʻa iho ra. ʻUa hiroʻa ʻo Iopa e te mau, tōna faufaʻa ʻore, e te mau maitaʻi e fānaʻohia ra iāna, nō ʻō mai te Atua. Nō ʻō mai te Atua. Nō reira, te tahi mau taime, e tae mai, e haere mai te mau, e hiʻo paʻi tātou, ʻo Iopa tei roto i te maʻi. Haere mai te mau taeaʻe nō, parau tātou taeaʻe nō te ʻĒtārētia, haere mai, e manaʻo ra e faʻaitoito iā ʻoe, i reira parau mai, ʻoe terā tumu, nō terā mea, nō terā mea. Tē faʻateimaha faʻahou mai ra ʻoia, teie mau hoa tōna, e noa atu rā te reira, tē mau pāpū ra ʻo Iopa i tōna tiʻaturiraʻa. E hiʻo nei au, ʻua ʻite maitaʻi te Atua te faito faʻaroʻo o Iopa, tōna tiʻaturiraʻa. Tāʻati maitaʻi e te Atua, i vaiiho ai te Atua, nehenehe ʻoe e tāmata e Tātani, e ʻita ʻōna e mea. Nō te mea ʻua ʻite maitaʻi te Atua tōna faito faʻaroʻo, tōna tiʻaturiraʻa. ʻUa ʻite atoʻa mai rānei te Atua te faito faʻaroʻo e vai ra i roto iāʻu, ʻaore nō tātou tātaʻitahi e faʻaroʻo mai nei, e aha te faito o te faʻaroʻo tā ʻoe e mau ra i roto i te Atua i teie mahana. Māuruuru, ʻorometua, tē tae nei tātou te hopeʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, e haere roa tātou i niʻa iho i te faʻahitiraʻa a Itaia i te pene 58 i te ʻīrava 6 tae atu i te ʻīrava 8. ʻEre, i tuatāpapa mai nei, e hiʻo mai na tātou te parau nō Iopa, te maitaʻi e vai ra i roto iāna, tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Atua, ʻaita ʻoia i faʻaruʻe, e ʻua riro ānei teie mau parau ei faʻaitoitoraʻa ia tātou tātaʻitahi i teie mahana nei, ʻia nehenehe tātou ʻia riro atoʻa ei Teretitiano pāpū, e ʻia nehenehe te mau Teretitiano atoʻa, ʻia nānā i tō rātou mata i niʻa iho i te Metia, nō te mea, te tumu ia Ietu i pauro mai ai i roto i te ao, nō te haʻapiʻiraʻa ia tātou, nāfea tātou ʻia tiʻaʻau i teie mau maitaʻi ʻo tei pūpūhia mai e ana. I roto i te ʻīrava 8, ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 8, ʻorometua, te puta Itaia, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 6, e ʻere ānei teie i te haʻapaeraʻa māʻa hinaʻaro nāʻu ra, ʻia tātara te ruʻuruʻu ra o te ʻino, ʻia maʻiri i te hopoiʻa tei hara, ʻia tuʻuhia tei neneʻihia i tei hāmani ʻino ra, e ʻia ʻōfatihia e ʻoutou te mau tuto atoʻa ra, ʻīrava 7, e ʻere ānei, ʻia tufahia tā ʻoe māʻa i te feiā i poʻia ra, e ʻia arataʻi i te taʻata riʻi ʻati ra i tō ʻutuāfare, e ʻia ʻite ʻoe i te veve ra, ʻia faʻaʻahu atu ʻoe iāna, e ʻeiaha ʻoe e tāpuni i tō ʻoe iho ra hoʻi tino, ʻīrava 8. E i reira tō ʻoe māramarama e pūroro noa mai ai, mai te poʻipoʻi ra, e ʻati vave hoʻi tō ʻoe ra mau puta, e nā mua hoʻi tō parautiʻa iā ʻoe i te haere, e te hanahana o Iehova tē peʻe mai ra iā ʻoe. Te uiraʻa, ʻorometua, nō niʻa iho i te faʻahitiraʻa tā Itaia. Nāfea e tiʻa ai ia tātou ʻia faʻaʻohipa i teie mahana, i teie mau parau nō te tau tahito ra? ʻOrometua, iā ʻoe ra. E paʻi i anihia i terā, i tahito ra, ʻaita ʻōna i taui i teie mahana. ʻAita paʻi i tāna faʻanahoraʻa. I roto i terā puta Itaia tā ʻoe e taiʻo mai nei, ʻeita atoʻa e nehenehe e haʻatano niʻa tā tātou parauraʻa nō teie mahana, nō te mea ʻua pāpaʻi ʻōna terā tuhaʻa nō Iuta. ʻO Iuta, ʻua topa paʻi hōʻē faʻaotiraʻa tā te Atua niʻa iho iā Iuta, e ʻia ʻāfaʻihia rātou i Papuronia. Te mea ra e tā tātou haʻapiʻiraʻa atoʻa o teie mahana nō te mea nō te veve. Haʻamanaʻo mai nei au terā ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho ra iā Mataio. Iā Mataio tā ʻoe i taiʻo iho ra. Pene 10 i te ʻīrava 8. ʻIa hiʻo nei mai tātou mau ʻīrava mātāmua, mau taime terā tā Ietu i tono i mau pipi haere faʻaora. Te parau ra tā Ietu, te pāpaʻi ra, te pāpaʻihia, tē nā ʻō ra, tuʻu atu ra ʻoia te mana i roto iā rātou. E haere nā roto i te aroā. ʻIa hiʻo nei e taua mana ra, e ʻere te mana ʻē, te mana ia tāna e faʻahiti atoʻa ra roto i te pene 18. Te mau mana atoʻa nō niʻa i te raʻi, te fenua, ʻua pūpūhia mai roto i tōʻu rima. E haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, e rā tai pūʻoiraʻa parau. E haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa e faʻariro ei pipi nāʻu. Faʻariro mai te huru, te parau rahi ʻo, te parau ia nō terā mana. te mana e mauhia ra e Ietu i roto i tōna rima. E aha taua mana ra, te mana faʻaora ia. Teie, e te pūʻoiraʻa ia o tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana niʻa iho ia Iopa atoʻa. Te mana faʻaora, tei roto ʻōna i te Atua. E ʻere nō te mea ʻua topa ʻoe i roto i te veve, tītau atu ra ʻoe terā mau feiā tā ʻoe e tauturu, e nā reira hoʻi ia ʻoe, tataʻu atu ra ia, e aha atu, e aha atu ra, peʻapeʻa roa atu, e ʻere te reira. Te parau nō teie mahana, te mana tei roto i te Atua. Te ʻohipa tā Tātani i haʻa ra niʻa iho ia Iopa, te ʻohipa noa ra ʻōna i teie mahana. E ʻeiaha ra i mua i te mau taʻata tātaʻitahi, te mana atoʻa tei ʻō i te Atua ra, te mau fānaʻoraʻa atoʻa tei ʻō i te Atua ra. E ʻere nō terā mea ē ʻua hōroʻa ʻoe i te faraoa nā hōʻē taʻata veve ra, ʻa tīreia, e ʻere te reira. Te fā, te parau nō te faʻaora. E ʻeiaha e moʻehia i terā vāhi, ʻia ora terā hōʻē. ʻIa au hoʻi ʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana e pūʻoiraʻa nō te hepetoma. ʻUa niuhia ʻōna nō terā faʻaʻiteraʻa parau ē, Tātani teie e ʻohipa nei i raro nei. ʻŌna tei ʻāua faʻaʻati nei i teie nei fenua, mā te ʻohipa i tōna ra mana. E tō terā mana, ʻua riro tātou e tītī. E tē faʻaʻite mai ra tā tātou parau nō teie mahana, e au ia hoʻi te Atua ra ʻōna tē mau ra terā mana. Te mea i roto i tā tātou, e ʻua pūʻoi mai te mau mahana atoʻa o te hepetoma nei, nō te parau taʻata riʻiriʻi, ʻo tei topa i roto i te fifi, ʻo tei topa i roto i te mau faʻarapuraʻa a te ʻenemi. Te mea e au ia ʻāfaʻi ia rātou ra, te parau ia o teie pane ora nō Ietu, ʻia ora rātou. Te parau nō te Metia. Te parau, te faraoa tā ʻoe e hōroʻa atu ra, nō teie noa taime. Inaha ē ʻua faʻaʻite atoʻa mai nei ʻoe i te hōʻē taime ra ē, ʻua hōroʻahia te tahi mereti maʻana atu ē ʻua teiʻuehia atu. Tē ʻitehia ra e ʻere ia te faraoa tā rātou e fifi ra. Te vāhi pāpū ra, e ʻeiaha e haʻavāhia terā mau taʻata te ʻohipa tā rātou e rave ra mai teie te huru nō te mea. Te mau feiā atoʻa, ʻua ruʻuruʻu-atoʻa-hia rātou i raro aʻe i te hara. Mau feiā terā ʻo tei ruʻuruʻu-maitaʻi-hia te reira e Tātani. E te mea terā tā tātou e hiʻo nei ē, e teie, e ferurimi terā. E rave tātou i te mea e nehenehe tā tātou e rave. E tauturu. Hiʻo te fā mātāmua roa, te hiʻo tūtonu ra niʻa iho i te Atua. E tā tātou e rave e roto te ao. Māuruuru ʻorometua nō teie manaʻo pūʻohu. Te taeaʻe Sam, tē vai ra te tahi manaʻo poto nō tō ʻoe, ʻaita anaʻe, faʻaea noa paʻi tātou i niʻa iho i te manaʻo o te ʻorometua. ʻAe, māuruuru. E te tahi manaʻo hopeʻa roa ʻino, ʻua hiʻo mai na tātou i roto i te hepetoma nei, e toru mau tino, ʻoia hoʻi terā taʻata ʻāpī taoʻa rahi, i ananahi nei nō Tataio, e te mahana nō Iopa. Tē vai ra te parau nō te faufaʻa, tā rātou e mau ra, e te parau nō te faʻaoraraʻa. Terā, e ʻere paʻi te faʻaoraraʻa e te tiʻaraʻa o te taʻata paʻi tāna faufaʻa. Mai te hōhonuraʻa ra o te ʻāʻau o te taʻata, tā tātou fāriʻiraʻa, fāriʻiraʻa i te Atua i roto ia tātou iho, e nehenehe tātou e manuia, ʻia rave i teie mau ʻohipa tā te Atua e poroʻi mai. ʻAita, faufaʻa noa atu ā tā tātou, e ʻaita te Atua, e ʻaita e matara. ʻĀreʻa rā te huru o Iopa nei, roto i te faufaʻa tāna vai ra, tē vai ra rā tōna ʻatiraʻa pāpū roto i te Atua, ʻaita i tāʻueʻue noa aʻe, e tae roa atu i te hopeʻa. Māuruuru nō teie mau manaʻo nei, nō reira te mau hoa here ʻua tae tātou i te hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa, e māuruuru nō tō ʻoutou ʻāpeʻe mai i te mau haʻapiʻiraʻa ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaitoito, ʻia ʻite ē, e tuʻu tātou i te Atua nā mua roa i roto i tō tātou oraraʻa, e aha te fā tā tātou e tītau i roto i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. E ʻōpani mai te ʻorometua tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure, ʻia maitaʻi ʻoutou i te mahana e te mahana tāpati e fā mai nei ia tātou. ʻOrometua, tei iā ʻoe ra. Tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi iā ʻoe nō teie pae poʻipoʻi, te tuhaʻa tā mātou i rave iho nei. ʻIa riro te reira e tautururaʻa ia mātou i te taʻata tātaʻitahi nei. E ʻia riro te reira e arataʻiraʻa ia mātou iā ʻoe ra. Aroha mai ʻoe. Tā mātou te pure iā ʻoe, tō ʻoe Ietu Metia ra. ʻĀmene.